Tuizing ah GBYF timtuahnak in Thuthang Ṭha ṭeu ah sermon ding ih caan ṭha sunglawi in petu le in ruatsaktu hmaisabik ah Pathian hnenah siseh, GBYF hruaitu zate hnenah lungawi thu ka sim duh. Tuizing ah Thuthang Ṭha sim ding ih ka rak timlammi Saam nambar 73 a fate 1 ihsin 28 tiang Pathian naih hi a ṭha bik timi Thuthang Ṭha sim dingin ka rak timtuahmi a si. Saam nambar 73, cang 1 ihsin cang 28 sungih kan hmuhmi Pathian thu kan zohtlangnak dingah a hmaisa ah Asap hi Korah thawn Saam cabu ziangmawzat an rak ngan ih, David siangpahrang le a fapa Solomon siangpahrang san ah biakinn hnaṭuan le thangṭhatnak hlasaktu ah ṭuanvo an rak pekmi an si. Pathian thangṭhat le Pathian biakinn kilkhawi hi an hnaṭuan thupi bik a si. Jehoshaphat siangpahrang san ah Moab le Ammon le an kiangkap ram pawl thawn Jehoshaphat do dingin an rat tikah, Jehoshaphat siangpahrang cu biakinn ah feh in Pathian mithmai hawl in Pathian hnenah thla a cam. A tonmi a ram ih thil thleng dingmi zate Pathian hnenah a sim ih Pathian a ron. Pathian in Jehoshaphat ralnehnak hmanrua ah hi Asap ih rawngbawlnak a simi hla hi an hmang. Ral an do tikah cuih an ral an hmasonnak ah choir Pathian thangṭhatnak hla sakin Pathian an thangṭhat tikah mi in ral an do ah fei le nam thawn ral an do keel. Asinain Jehoshaphat le a ralkap pawl cun Pathian mi, Pathian biakinn ih Pathian riantu Asap ih sungkua le a mi pawl hla an rem ih cuih thangṭhatnak hla an saknak cu Pathian ih nehnak a pekmi hmanrua ah a cang ti hi hinah kan rak hmuh theimi a si. A pakhatnak ah Asap in hi tlukin Pathian a duh ih Pathian a naih nain a nunnak ah a kiangkap zo in a buai timi kha cang 2 ihsin cang 16 sungah kan hmu a si. Zumlotu ih hlawhtlinnak ah a buai. An thih tikah an tuar lo, an thazaang a hnget sawn. Harsatnak le natnak midang vekin an tuar lo. An hngal ih sualralnak ah rawng zet, siava zetin an nung, an thinlung ih duhthusam hnakin an nei tam, sum le pai, inn le lo ṭha an nei tam. Pathian an dodal in an tluang thotho. Pathian an dodal nain an tluang thotho. Pathian hrang ih ka serh thianghlim awk khal hi a lak men a si, tiin Asap a nunnak ah a buai. Pathian a zo ih Pathian thu vekte ih ke a kar lai ah a buai lo nain kiang le kap zumlotu, mi hlawhtling le milian le mitluang, ziangkhal poisat nei lo ih a nungmi pawl nun a zoh in a nunnak ah buainak nasa zetin a khuasa ti kan hmu. Tuihni ah caan tampi Pathian hnenah thla kan cam, Pathian hna kan tlin tawkin kan ṭuan, Bawipa ih hrangah tiin hna ṭha ṭuan in kan tikcu le kan caan, kan neihsiah, kan nunnak kan pe. Caan tampi kan beisei le kan tumtah, kan duh vek ih thil a can lo tikah Pathian hna ka rak ṭuan, kawhhran ih ka ṭhahnem ngainak le Pathian le a ram hrang ka ṭhahnem ngainak khal hi a lak men a si lo maw ti caan tampi ah in ruat. Pathian kan zoh lo le Pathian thawi kan hlat awk tikah kan nunnak ah buainak le thanaunak, beidonnak tampi kan tong in kan tuar ṭheu timi te kha hinah a sapinun si in kan rak zir dingah ka duhmi a si. A pahnihnak ah Pathian mithmai a hawl. Cuti i a ṭih zetmi minung dan in amah hnak i a cakmi le mi tampi hriamhrei ṭha thawi an rat tikah Pathian mithmai zoh le Pathian mithmai hawl in biakinn ah a lut ti kan hmu. Cutikah Pathian in an let i Pathian i bomnak le Pathian i kaihhruainak, Pathian i umpitnak kha fiangfai tein hitawkah Asap i nunah, cuihsin Jehoshafat i nunnak ah kan hmu thei. I cuti vekin Asap a nun a vung buaimi Pathian mithmai hawl in biakinn i a luh i thla a cam tikah Pathian in a let i, Pathian in a lehnak ah hi pawl hi leilung tlun nun khuasaknak le umnak ah an ṭul, an duh, an mamawhmi, an haimi, an duh vek, an beisei vek, an beisei le an duh hnak i tam sawn an ngah nain leitlun caan rei lote hrang lawng a si. Pathian in thuṭhennak le an caan cemnak ding a nunnak i a vun theih fiang tikah hi pawl hi leitlun hrang lawng a si, an cemral thluh ding, Pathian in thu a ṭhen in a siatsuah thluh ding timi fiangfai tein Asap in a vun hmuh tikah amai nunnak lam khal fiangfai tein a hmu aw ti hinah fiang zetin kan hmu. I cang 17 in cang 20 tiang ah fiangfai te kan hmuh theimi a si. Amai nun a vun hmuh fiang awknak Salm number 73 a fate 21 in 22 ta te kha kan vun siar ta pei. Cuticun ka thin a na i ka kaileng cu suntlang in a um. Mi aa zet le theinak nei lo ka si, na hmaiah cun ramsa vek ka si, tiah a nunnak amai lam i Pathian lak i a rak ṭhelhmi, a kiang le a kap leitlunmi zumlotu i pawl a vun zoh i a nun a buainak kha hinah hin fiangfai tein amai nun a vun fiang aw i 23, 24 ah Pathian i ṭhatzia a nunnak ah a vun hmu fiang. Sikhalsehla cang 23 in cang 24, cat bang loin na hnenah ka um, nangin ka vorhlam kut in i kai, na khuakhannak thawn lam i hruai ding i cuih hnuah sunlawinak ah i cosang ding. Pathian lam a vun hoi, Pathian hnenah thla a cam i Pathian hnen i a nunnak a vun hlan tikah, Bawipa Pathian, nang ka hnenah na um, nangin ka kut vorhlam in i kai, na khuakhannak thawn lam i hruai ding i cuih hnuah sunlawinak ah i cosang ding. Pathian in a kut vorhlam in a kai i Pathian in sunlawinak ah i cosang ding ti a nunnak ah fiangfai tein a nunnak a vun hmuh fiang awk tikah lungawi zetin Pathian a thangṭhat ti kan hmu. A pathumnak ah Pathian a hmu fiang. Cang 25 in cang 28nak ah, cang 25nak ah, van ah nangmah siar lo zoso ka neih, leitlun khalah nangmah siar lo ka duhmi zohman an um lo. Ka taksa le ka thinlung an cau, asinain Pathian cu ka thinlung i cahnak le kumkhua i ka covo a si, tiah hitawkah Pathian a nunnak i vun hmuh fiang taktak cun, nangmah siar lo lei le van ah duhdawt ding dang, ka duhmi dang zohman an um lo. Nangmah hi ka lo duhdawt bik, nangmah hi ka lo ngaina bik, nangmah lawng hi ka hrangah sunglawi bikmi le ka duh bikmi na si, tiah Pathian a thangṭhat. Zumtu tampi in Pathian duhdawt taktak loin mihlo duhdawtnak ah, thuthangṭha sim le phuannak ah nasa tein kan hmang aw thei. Pathian duhdawt taktak loin kohhran ah ṭhahnem ngai zetin hna kan ṭuan in, taimak kan suah zet thei. Asinain Pathian cun amah duhdawt bik hi in duhsakmi, a duhmi a si. Pathian kan duhdawt taktaknak ihsi ih kawhhran ih theihtawp ih hna kan ṭuan le mihlo duhdawt lainatnak le a hna sunglawi ah kan tlin tawp le kan ti thei tawk ih a hna kan ṭuan hi a sunglawi bikmi a si ti hi sim ka duhmi a si. Ka taksa ṭumsuk hman sehla ka ro ṭha bik le ka cahnak, ka thinlung ih ka cahnak, ka covo cu nangmah na si. Cang 26 ah minung cu caan tampi harsat caan, thanau caan, damlo caan, ṭonṭaih caan kan nei ṭheu. Pathian kan naih le Pathian kan pawlkomnak hin kan taksa lam a vung ṭonṭaih le a vung cah lo le kan tha a vung ṭum khalah kan cahnak, kan ro ṭha bik le kan covo Pathian nung ziangkim ti theitu a si zia kan nunnak ah fiangfai te kan hmuhmi hin kan nun hi in ti cak in, kan nun hi thazaang thar in pe ṭheu ti hi sim ka duh. Kan kum a upa vivo, kan tha le kan zaang, kan ruahnak, kan ngaihtuahnak, kan tuah theimi a mal vivo, a cak lo vivo. Cumi khalah Bawipa thawi kan pehtlaih awknak, Bawipa kan naihniamnak, Bawipa kan pawlkomnak hin kan sunglam nun in in ti cak ih Bawipa ih hmelmawi le Bawipa ih sunlawinak le Bawipa ih cahnak hi kan nunnak ah a langsuak ṭheu. Kan taksa a vung cak lo, a vung ṭawnṭai. Paul ih a sim vekin kan lenglam, kan minung cu cak loin ṭawnṭai vivo hman sehla kan sunglam cu cahnak le thil ti theinak thawn Pathian in in thuam a rak ti vekin tuihni ah kan taksa, kan kum a upa, kan cak lo, kan ṭawnṭai vivo, kan tuah theimi a mal vivo khal a si le kan sunglam minung cak sinsin le thazaang thar thawi kekar vivo ding kan si timi te rak sim ka duh. A palinnak ah Pathian naih hi ka hrangah a ṭha bik, kan thupi, kan thutlangpi vekin cang 28nak, asinain Pathian va naih cu ka hrangah thil ṭha a si. Na thil tuahmi hmuahhmuah ka phuan theinak dingah Bawipa Pathian ka lo rinsan, tiah hitawkah a nunnak taktak ih Pathian a naih le a pawlkom le Pathian a rinsannak hinah kan hmu thei. Pathian hlattu, cang 27 ah khan Pathian hlattu an hloral ding, rundamnak cu misual ral hnenin a hla, na dan an hawl lo. Leilung tlunah politician, mi ropi zetzet, mifim, mithiam le huham nasa zet ih hnaṭuan le cangvai thei tawk le seng an um. Mifim, mithiam, mi ropi hmuh ding tampi an um. Asinain Pathian hlattu an cemnetnak ding le Pathian thuṭhennak, cuihsin rundamnak ziang ih siar lo ih Pathian a hlattu, Pathian thu a hawl lotu an cemnetnak ding fiang tein Baibal in in sim. Unau, tuihni ah nang le kei hi Pathian kan nei, Pathian kan pawlkom ih a kehram ah kan kun ih Pathian kan rinsan a si ahcun leilung tlunah hin kan hrangah a ṭha bikmi le a sunglawi bikmi Pathian ih kutcak, Pathian ih hmelmawi, Pathian ih thil ti theinak, Pathian ih sunlawinak, Pathian in kan nunnak ah in hmuhter in, in coter in a hmin a sunlawi ṭheu a si ti hi rak sim ka duh. Elijah in a hmai ka kun ṭheunak, asilole a hmai ka din ṭheunak Pathian hmin in, tiah Siangpahrang Uk hnihnak bung 18 cang 15 ah a sim kan hmu. Elijah khal Pathian hmai ih kun ṭheu, Pathian a kawhnak, Pathian a auhnak, Pathian a rinsannak, Pathian kehram ih a khukbilnak hin thil ropi le thil maksak zetzet a tuah ti kan hmuh in kan theih kha. Pathian kehram ah a kun tam i piang, Pathian hmai a ding tam i piang, anmah i nun ah anmah le anmah rinsan awknak hngettak nei in an tuah ṭuanmi kip ah hlawhtlinnak an hmuh rualin harsatnak karlak ah, mangbangnak karlak ah, beidongnak le thanaunak ding karlak ah Pathian i kutcak, Pathian i thilti theinak hi an nunnak a langin a phuang suak ṭheu a si. Ti hi rak sim ka duh. Psalm number 105 a fate 4 ah, Bawipa i cahnak le a mithmai cu hawl uh. Bawipa i cahnak le a mithmai cu hawl uh. Bawipa i cahnak hi khui ah a um? Zumtu, Pathian hnaṭuantu, Pathian fale, Pathian riantu, kan zaten kanmah le kan ti theinak zawn ah hlawhtlinnak, cahnak, nehnak hi khui ah a um? Bawipa i hnenah a um. Bawipa kan pawlkom tam le Bawipa i cahnak le Bawipa i huham thilti theinak hi kan nun ah a lang. Bawipa i mithmai hi kan lungawi caan lawngah si lo, kan riahsiat caan khalah Bawipa i mithmai hawl in a hmaiah kun in thlacam in Pathian hi ko in auh cio uh sih ti hi ka sawm aw duh taktak. Cuti vekin Bawipa i cahnak le Bawipa i mithmai a hawltu i pawl in Bawipa a naihtu in a aw an thei i a kutcak le a sunlawinak an hmu. Kan duhdawtmi pawlkom le naihniam hi kan duh i kan nel in an sinak hi kan thei fiang in in thei fiang. Cuvekin Pathian kan naih i Pathian kan pawlkom tam i Pathian duh zetin, nel zetin amah kan theih fiang theinak hi Pathian kan neihnak, Pathian kan pawlkomnak, Pathian kan suhrawnnak, Pathian kan rinsannak a si ti hi rak sim ka duhmi a si. Kan thupi Pathian naih hi a ṭha bik kan ti zo vekin tui caan ah Asap in leitlun kiang le kap zum lotu, Pathian thei lo, lian zet, nuam zet i ummi pawl a zoh tikah a nun a buai. An hlawhtlinnak, an lennak, an nomnak, an tluannak zoh in iksik, mi aa pawl ka iksiknak in ka ke a nal, ka tlu zik te, tiah pakhat, Psalm number 73, 1, 2 ah khan kan hmuh zo kha. A pahnihnak ah Pathian mithmai a hawl Asap hin cuti vek i a beidongnak le a harsatnak le tlu bah zik te i a umnak ah Pathian mithmai a hawl i Pathian in a let, Pathian in zum lotu i pawl le amah thei lotu, amah dodaltu pawl par i a thuṭhennak le an cemralnak ding a vun theih fiang cun, aw, kei cu hi vek ah ṭhum aw le buai ding ka si lo ti a vun hmu fiang aw i amai nun ah a vun hmu fiang aw, Pathian i ṭhatzia a nunnak ah a thei fiang. A pathumnak ah Pathian a hmu fiang, Pathian a vun hmuh fiang cun leilung tlun ah hin Pathian siar lo, duhdawt ding ka nei lo, duhdawt ding ka thei lo, nangmah siar lo lei le van ah hin duh ding dang, duhdawt ding dang ka hmu lo a si, tiah cang 25 ah Pathian a thangṭhatnak kan hmu. A palinak ah Pathian naih hi ka hrangah a ṭha bik. Tuini ah u le nau, mifim le milian le miropi kan va naih, kan va pan hnakin Bawipa Pathian kan va naih, kan va pan i kan pawlkom i amah kan rawn i amah kan suhrawn ringring hi kan hrangah a ṭha bik ti hi Pathian thu ihsin tuizing ah tawiten thazaang kan pek awk duhmi le kan sim duhmi sisehla, a ngaitu nan zate nunnak cio ah Pathian in a thar in malza lo sawm hram seh. Tampi ka lungawi.